Sakantikon Tekmerani channel-ona rimchaksoa. Da·alo anga apolkako wakranming song·kape mesokanggen. Noktangni apolkako akenga, angni ma·gipani ge·giparangko. Apolka dambekode bitchil galgijaba song·na man·aia. Skanggipade wakranko ritchengenga. Minit 30-rangna. Minit 30-rangna be·enko ru·ute ritani ja·mande, be·enba mina am·angengjok. Da·o kari skatenga. Ja·lik rong 10. Uni ja·man apolka. Adha chamos soda. Chi ruatengaha. Me·chi donggija song·na am·engani gimin chiko bang·gija ruaenga. Apolkakode ru·ute song·na nangja, nom·ningaia, minningaia ta·rakean. Medium flame-o minit 10 ba 15-rang song·oan apolkade name minaia. Smile ga·sue biba man·baenga. Minit 15-rang song·ani ja·mande apolka minaha. Neoban tosu tosu dakpilaha, ga·sugnok. Ku·chi mittap mittap degerang okkrijolangenggnok saobarangde, ma·sichakaengaha. Na·tokrang aro na·kamrangmangba apolkara cha·na melibea. Angade cha·na sik ong·e nika. Na·songara apolkakora maimairangming cha·ronga, comments-o aganatpabo. Nisoenggipa pilakkon mitela.